Вітаю, шановні. Так, ми тут прибули до ось цього кораблика контрабандистського. Хто не дивився попередню серію, хоча ми вже в космосі, вирвалися з планетки. Так, стривай. Показують у шлюз. У шлюз. Ти зі мною підеш? Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named Junlei Tennyson. Так, такий варіантик. Так, ну це бикувати постійно нижні варіанти. I was thinking that maybe I ought to meet her. If you got time to swing us by, I mean. Та знайдемо. I don't got much experience fixing actual spaceships. I bet you a can of Borston beans she could teach me all manner of stuff. Так, вона тебе навчить, цікавому, навчить. Потім покажеш у каюті. Так. Заревнував. Ну, це таки не плювати. Давай перший вони, в принципі. Thanks, Captain. I'll be sure to make it worth your time. Did you want to talk about something else? Та бляха, він постійно намагається його викинути, її викинути. Все, поперли. Побалакаємо. Парваті. До 2 можна брати. Тут населення є. Так. Давайте подивимось. Хіра ми тут пристикувалися. Ще чийсь корабель. А народу тут ніхіра собі, контрабандисти. Жестяк. Ви хто? Just checking your ship's manifest. Standard procedure. Ага. Welcome to Groundbreaker, by the by. Don't mind the heat. Got a few days before it reaches critical. I'm sure Miss Chief Tennyson will get it sorted before then. В неї... Captain. Hey, Captain. I'm in space. I never thought I'd be able to say that. Where are we headed? Нащо таке хамство? Я взяв її не для цього. У неї патрики, вон, як раніше ото було у матросів, у ленті. І вихлопнуха. Команда, ага. This place has a smell, right? It's not just me. Та помойся піди. Mold and old socks. Just passing through, minding my own business. Бреше, нікуди не йде. Yeah, I've done work for Sublight. Need to pay the bills somehow. Розумію. У мене двігло працює. Бляха, забув вимкнути. Так. А велика територія взагалі? Ого! Ого, корабель! Нормально швартанулись. Всередину ще можна. Ахереть. Так. Якийсь... That's not the point. This halfwit just knocked out one of my workers. Yeah, with a tossball stick. I heard you the first time. There weren't any witnesses. No witnesses. He's not even denying it. Jackass had it coming. Shut it, Felix. You're not making this any better. You get cute with me again, you little back bay brat, I will toss you out an airlock. This is the Groundbreaker, not Byzantium. You ain't the law here. I am. Now move along. I don't have time for this. I need a drink. Так. Going for a stroll around the docking base? Давай побалака, можливо, це наш клієнт. Sure was. Got a knack for upsetting the board and the Mardettes all at once. Between you and me, I was hoping they'd come to fisticuffs.
Так, хочеш побитися, пішли зі мною. The guy insulted my Rizzo's Rangers, alright? You can't just insult my Rangers and expect to get away with it. То ти рейнджер? So, of course, I decked him with a tossball stick. I mean, what am I? Some kind of fair-weather fan? А, фанат. Футбольний. Only the finest group of tossball players ever to take the field. He's a Spacer's chosen man, though. So when the chosen beat my Rangers the other night, my foreman comes swaggering up with his head full of boasting. Exactly. I was only doing what any self-respecting Rangers fan would have done. Look, this was a long time coming. Guy thinks he can push me around because he's some sky-high foreman, and I'm just a back bay's dock worker. Well, former dock worker. Guess I just tendered my resignation. Опа, можна обрати собі. Enjoy my freedom. Scrounged together enough bits for a 0G. Other than that, can't say as I do. Hey, not for nothing. But I saw you wander out of that ship over there by the dock. Wouldn't happen to be yours, would it? Так, схоже, буде набивається у цей, якого, у команду. Так, ну це йому знати не потрібно. Captain of the Unreliable. You're like something out of a serial drama. Hey, I don't want to talk your ears off, guessing you got places to be. I appreciate your time. Felix Millstone. Pleased to make your acquaintance. See you around, boss. Уже бос? Так, мене засейвило. А ну давай разок ще. Going for a stroll around the docking base? Ех ти, зірвалася. Так, грузчики. Моя ляля, яка, ти диви. Do you mind? I'm trying to file a report. А, ну, пиши, пиши. Пиши, пропало. Подержу. Ой, яке се. Скільки добра пропало. Опа. А у вас тут... Ох, охо, охо. Боже. Бляха, не лякай так. Закрий двері, побачать. Що ти мене палиш? Капець, жінка. Я в ахері з тебе, чесно кажучи. Все, нічого нема. Підманула, підвела. Оп. Чувак, я перевірив, там пропало дещо. А це хто? Бастуєте? Опа, костюмчик як у зоряних війнах, гля. Такі кіпарики такі ж. Не кури, діти смотрять. We move cargo 16 hours a day, and half of us still can't afford a bed. Та стрибай в мою, платити не доведеться. Ге-ге-ге, пошуткував я, а? Сам посміявся. We move cargo 16 hours a day, and half of us still can't afford a bed. А зараз, мабуть, 16:01, так, що ви стоїте курити? Ти теж стікеш? It's always fucking freezing in the bays. Там же казала, що спекотно. Ой, вас не зрозумієш. Тут стіни обмальовує. Ти хто? I'm just in port long enough to get another haul contract. Ага, ну окей. If it wasn't for us, this whole damn station would shut down. Як скажеш, чувак. Взагалі не питання. Так. Морпіх. Так, морпіхи є, а чужі є? If you've got a complaint, file it at security. А ти хто? Тік. Нормально я в них тут шарюся, їм похеру. Що у вас тут? Нічого. А це для кого? Для мене. Раз, два, три, чотири, пусто. А, це щоб від красивий був.
А, сука. Що ти там хакаєш? Ти на приколі? Жінка, ти мене лякаєш, чесно. Симпатично виглядає. А ну давай ще раз, ну стривай. Раз, два, три, 4, 5. Залізай. Сюди давай. Давай сюди. Ну майже. От молодець. А ну давай вниз. Прикольно. Красивий вид. Наче тепловози десь на станції. О, там ще тепловоз стоїть, да. Та ти шо? Опа. Тут можна зброю діставати. Так, головне не шмаль... Бляха. Забитися можна. Так, хвилинку. Порозважалися тепер за справу. Єс. Я тут. Ля, лунна походка була Майкла Джексона. Так. Беремо. Що ще у вас тут? Ламати. Пістоль, картриджі, бляха. Стратив магнітку на це лайно. Ех. Туди не можна, мабуть. А ну. Стривай. Та, бляха. Розігнався, але не стрибнув. Тут мало місця. Вілками, каже. Серйозно? Бляха, ну я ж впаду, я не вмію по таких штуках стрибати. Ех. Так, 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 так. І ось так. Ну, мабуть, все, далі ж нічого нема. Воу, ніхіра собі в мене відштовхнуло. А що там? Ну, нехай. Ну, прикольно. Водичка. Тик. Тихо, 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 тихо. Нормас, все нормас. Не впав. Тримайся. Та залазь ти, господи. Що ти від нього відштовхуєшся? Він коли притул стрибає, він відштовхується від поверхні попереду. Та ти, боже мій, а тут каліка. Уї! Пиньк. Пішли. Ти йдеш? I'm going. Heading back. Давай, злізай. За тобою треба глаз та глаз. О, це не відкрити. 33. Стривай. Хвилиночку. 33, каже. 33 корови. 33 корови. Ну давай. А так? У мене ще є. Боже, 15 штук ще. Оце давай. Отак. Це мені дасть? Угу. Прийняти. Це і В. Окей, окей. Бляха, магнітку треба. А я всрав, там на якесь лайно. Ай. Опа. Гроші.
Напиток. Бля, а як тебе відволікти? Не хочеш відійти нахер? Давай, посунься, давай трошки. Мужик. Не хочеш, каже. Gonna head to Varus for whiskey and darts. Maybe not. Окей. Так, та пішла. Тут ніхто не бачить. Сейвимось. Так, це моя, це моя. Опа, та відійшла. Давай. Це ти шипиш? Каже, цс. Прикольно. Гі-гі-гі. Бляха, мені треба цей сміх Бендера з Футурами. Ото там у нього шикарно виходило. Відкрийте я свій! У мене картка є. Сюка. Не пускають. Це тупо контейнер. Так, все, нічого нема. Я нічого не крав. Воно само. О! Оце прикольний пункт. I wonder what that fella did to get the board so wild at him. Та підійди, прочитай, його написано ж. Макрит. Окей. Так, ну це наш дідуля. Все? Так, автомат. Стривай, я продам вкрадене, стривай. Так. Тут, в принципі, нічого. Було ж наче 26, ні? Ай, похер, давайте продавати. О, тих, продати. Ледь не купив. Це в нас що? 43. О, 22. Продаємо. Так, 25 болтер енергетичне. Це в мене був, я поставив зменшувач. Так, стривай. 66, 21, 41. Ну мені жаба дави продавати, вони хороші. Отут я накрав. Ну тут підкрадашки нормальні, я вон дивлюся, от справа там за буквами де продати, там шум шагів, там радіус тебе що слухають. Нехай. Так, ну це звичайно. Непомітність. Нахід. Залишимо поки що собі. Там може це теж давай. Оце я залишу собі. Можливо, ми тут собі знайдемо партнера ще одного, тому хай поки буде. Так, бухла нема якогось? Здається, нема. Оце що таке у мене? Антибіотики. Піпіроси. Оце можна продати, лайно. Все, наче все інше було нормальне. Так. А купити в тебе? Або таке, або таке. Хлам продати, точно. О. А там? Ну тут нормально продають. Але мені поки що не треба. Окей. Так. От тут треба. Дуже треба. Так. Ну, дай Боже, що пропустили. Добрий день.
Identification, please. Captain Hawthorne, you said. Let me apologize in advance. I'm about to ruin your day. According to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded От until such a сука! time as they see fit to lift it. But we've hardly been out of Edgewater long enough to get in trouble. Now, hold on. This isn't the end of the world. Probably. Я не я, хата не моя. You'll want to take it up with Udom Bedford, our board representative here on Groundbreaker. His office is located along the starboard wall of the promenade. Shines like a Byzantium commode. You can't miss it. Тобто сюди до... Можна було, в принципі, сказати ні. Так, ну давай спитаємо за що. Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it stays that way. I shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you must have riled up someone important. Ну, можливо. Але ж розділив не я той, кого придавило моєю цією капсулою. А давай. You take the starch out of them, well, you won't hear any complaints from me. Все, +1. Oh, and if you're headed that way, would you mind doing me a favor? Ще комусь відбити голову. Wanda Dorset over in sickbay, tell her the shipment's not in yet. It's not coming in anytime soon, and if she'd be so obliged to get off my ass about it. A handful of SAM cleaning units retrofitted for surgery. I don't know much else. I stopped listening when she started yelling. Much appreciated. Is there anything else I can help you with? Так, Гледіс, праця. Оце давай. You noticed, huh? They can't abide an independent township, especially not one they gotta depend on. We're the first and last stop out of this colony. All their interstellar freighters come through us, and we skim a few bits off the top in manifest processing fees with every one. Folks around here will bluster that the board hates our freedom, but really, they know we can stop their out-system shipments anytime we like, and that terrifies them. Так, ну за бабки це зрозуміло. You mean the heat? Sure, we could make them fix it. But what would they do in retaliation? They got assault cruisers, gunships, and a handful of mining operations at their fingertips. We push them too hard, maybe they decide we'd be better in 10 trillion little pieces. Or they cobble together a new groundbreaker and put us out of business. The board wouldn't do that. Would they? It's a tough line to walk, no doubt about that. But we make do all right. So far, anyway. Навіть моя підписалася, нічого собі. Так. Yep. Groundbreaker's the only real independent port. Aside from us, there's just tramp freighters and wildcat miners. Seems like every year the board's offices get bigger and their ships take up more of the landing bays. Haven't seen nearly as many tramp crews this year. Sure thing. Давай цього. He's friendly enough unless you speak ill of the board. Get the sense he doesn't care for Groundbreaker much. Not that he would, being a board man and all. He's our liaison. Sure thing. Так, і давай оце. The fence. You'll find her in the rest and go, on your left when you enter the promenade. Make sure you bring an empty belly. А то що? Ну давай за роботу. Maybe. Most of the shipping traffic in the system passes through Groundbreaker. Every couple of months, we even get a big interstellar freighter. 2 biggest operations are the board. That is, Halcyon Holdings and Sublight Salvage. But there are independent operators around the promenade deck. Most of those jobs are going to take you off station, though.
Ох, лор пішов тут. Ті там працюють, ті тут працюють. Давай за цих. Are you pulling my leg? А, не знаю. You must be one of them long-haul freighters from outside the colony. Well, I won't hold it against you. It goes like this. Back on Earth, before the crossing, the powers that be were selling off stakes in distant star systems they thought had potential. A bunch of companies decided to throw in together and form the Halcyon Holdings Corporation, then buy up the rights to this here colony. That group's what we now call the Board. Давай це. Yep. Groundbreaker's the only real independent port. Aside from us, there's just tramp freighters and wildcat miners. Seems like every year the board's offices так, get це bigger and слухав. their ships take up. Sitting around drinking whiskey and smoking cigars, yeah, probably. Can't say for sure, of course. Doubt I'll ever see the inside of it myself. Glad to help. Так, субсвет. Ага, давай. They strip the parts from derelict ships and abandoned outposts. There's some that say they make the derelicts and encourage folks to abandon their steads. Sublight gives me the creeps. I've known folks who went to work for them and just vanished. They're on the promenade run by a woman named Lilia Hagen. I'm only telling you so you know to avoid them. Ну і за це дякую. Безкоштовна інформація. Так. Commandant Sanita might have a couple of folks she needs killed. Bad folks, I mean. Not regular folks. She'll be at the security desk behind me. Chief Junlei might have an errand needs running. She's all tied up trying to fix our heat problem. You'll find her in engineering. No kidding? I'd love to get a look at this old girl's innards. I bet they're real twisty and weird. In a good way. Не зрозуміло це от. До чого це? Happy to help. That's my job, after all. А, це для нього було Real good звернення. attitude. Well, thank you, miss. It's nice to be recognized. Yep. Підкатило, ти диви. All right. Be seeing you. Ну, хоча б не хамив, і це добре. Так. Давайте тоді не будемо загружатися. В принципі, квестик підкинули. Можливо, якась гілка приколясів буде далі. Все ж таки це РПГшка, тут це на квестах. Так, верстат знайшов, до речі. Так, що можна ремонтувати? 4, 92, 21. Не знаю, тут поки може ні. 99, 97, 45. О, це надо. Ремонтуємо. Так, що, на халяву? Ну, тобто, просто так. Security. Зараз я зайду, стривайте. Що ви там? А, сука. А так. Ага. Тобто, якщо я рухаюсь, в мене забирається енергія. Прикольно. А ну давай глянемо, наскільки вона Що? Так. А що у вас можна вкрасти? Я можу так ходити? Тут нічого. А їй похер. Вона тут стояла? Забалакати, прикинь собі. Голос в повітря перед тобою каже: ей! Так.
Майже половину вже. Я не відкрию. Hey, I saw that. Все. Я зрозумів. А я тільки краду, все, скидається. Оце воно. Давай. Стій там. Все. Відходимо. Пішли так побалакаємо. Ну прикольно получилось. Unless you're here to file an incident report or to inquire about the bounty posting, I must kindly ask you to clear out. The Mardet's offices aren't for leisure time nor loitering. Ну дайте мені винагороду якусь, я не знаю. Здати свого. Last tip we got pointed toward the back bays. You want the reward? Do the legwork. Oh, I will. Soon as the chief approves the personnel reorg required for a bounty dispatch. So, in about 3 to 7 weeks. Ну, як завжди. You and about 6 other enterprising mavericks. It's only a matter of time before someone brings me McRed's head, or his lucky lighter, as proof of kill. I do hope you're the lucky hunter, though. Good luck and skip speed to you. Ага. The outlaw scientist fella, right. The board's had it out for him for ages. If you have an inkling of the wheres or what-fors of his location, Udon Bedford would surely like to hear it. To the board, yeah. You've read his wanted poster. Whole list of things to get their unders in a wad. But he's never done nothing to Groundbreaker, so I've no problem with him. We keep the poster up to keep the peace is all. Короче, їм піхуй. Still waiting to hear back on that bounty for McRed. That aside. Та я ще не відходив, стривай. Groundbreaker's Які keeping calm новини? at the moment. Це, давай. А у вас є що сказати? Молодий. Hi there. Haven't seen you around before. Я тебе теж. What can Groundbreaker Security do for you today? Chief Tennyson don't generally hire outsiders for station jobs, but you could try asking at Sublight Salvage. They got an office on the far end of the promenade deck. Anything else I can help you with, mister? Так. Chief Junlei Tennyson. She runs the ship. Does a real great job of it, too. За неї радий. Her family's worked on it for, gosh, since it was built, I think. Back before the crossing. What's she like? Is she a good boss? Good as she can be, I guess. What with all the troubles Groundbreaker's facing. She could stand to lighten up, I suppose. But she tries her best to do right by folks, and that's what matters. Так. Давай це. Sure is, but she makes it look easy. She's real competent, our chief, even if she ain't real friendly. Схоже, моя інженерка може здриснути від мене. До цієї. На корабльці здоровий. They're run by Miss Hagen. Half the tramp captains and contractors in the system have worked for her. I ought to warn you straight off. Scuttlebutt says some of the jobs they do aren't exactly above board. Downright anti-business, if you catch my meaning. Ну, звісно, я сам таки практикую. Oh, sure, sorry. Gets a mite boring at this desk, you know. Then I get to chatting too much and Commandant Sonia's got to reprimand me again and... Oops, doing it again. Sorry. Oh, don't worry. Captain's real understanding. Awful generous of you, listening to me like this. Ну, давай, чувак. Приємно було побалакати. Вілком, каже. Так, а тут у вас що? І що? Там охоронець стоїть. А якщо так? Пусто.
Опа. Не бачили? Не бачили. Ну і добре. Так у вас тут. Опа! Ти що там? Угли обсикаєш? А ну йди сюди. Yeah, I've done work for Sublight. Need to pay the bill somehow. Ага. Ахаха! Сука, з горла хуяри, ти диви на нього. О, ти. Я задумав. Не стукани на мене, я на тебе не стукану. Тик. Ей. Так, ну туди не можна, скоріш за все. Там нічого нема, в принципі. Нема ж? Мабуть, нема. Капець тут наваляли. На засобі. Так. Ага. This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. The board would like to remind spacers and other travelers that passage to Monarch is restricted for your protection. Canyons of acid and sulfur rain are the least of the horrors plaguing the Ніхера собі там погодка. Anarchists live as one with the animals, lawless, savage, and unemployed. The board's embargo ensures that nothing can leave the planet and threaten our hard-working citizens. This has been Halcyon News, your only source for news in the Halcyon colony. Окей. Як тобі? Careful where you smoke. The crew bills us for air filtration. А. Ну, я не палю. Так, це командні ігри. Так, усі ви тут відпочиваєте. Жіночка спить. А, не будемо палитися на цьому. Ключ-карта. Ключ-карта, бляха. Тривай. Це вже друга тут. Мужик. Ти ж мене не спалиш. Нач норм. Так, ну це мені не треба. Тут теж відпочивають. У нас все добре. Дякую за ключ-карту. Так, охорона. А, не спи, замерзнеш. Це теж працює. О, це Лас-Вегас! Це охорона? Це рекламний, бляха-муха, я чканув трохи. Ти шо, гля? Яка краса. Це жесть. Це ж кіберпанк. Вони з нього змалювали свою. От поляки, вкрали ідею. Так, давай, збережемось, я там вкрав. Ха-ха. Так. Rizzo's Purpleberry Budge, a soft sour candy shell around a sweet purpleberry flavored center. Suck it, chew it, you can do it. Жуй, соси сам такий займайся. Прикольно. О, аж підлагало. А ну, стривай. Rizzo's Lemon Slap. Slap your whole family tonight. Забавні у вас рекламні ролики. Так. Ти шо? Остання надія. Велкаме. Ну таке враження, що ця гра вийшла, а потім вийшов кіберпанк і частина ідей взяли звідси.
When you were hungry, who gave you a needle full of love? Auntie Cleo, that's who. Have you given your auntie a hug today? Двічі в You've день. been listening to Halcyon News. Your mandated duty as a good citizen of Halcyon. Окей. Так. О, полегше. Так, красти тут не треба. Ти так просто. Ага. Ти у нас хто? You learn to keep your eyes to yourself in my job. This place has a smell. Так, right? а є. It's not just Ага. meat, like mold and old socks. Welcome to the Last Hope, our little tribute to the mystery. Так. Seeking relief from the heat? Till June Lay gets those radiators fixed, I've got the next best thing. Ну, там бухло наше мені треба. Давай це. Only the usual. Marauders all over space. You ever wonder how folk who can't figure the bleeding edge technology of a spoon can manage to get ships into space? Так, жара. The radiators, they're fucked 10 ways to Sunday. And we're all sweating buckets wondering when the powers that be are gonna get around to fixing it. Схоже, у мене буде завдання на це. Couldn't say. And I wouldn't be pouring drinks professionally if I could. Лутанув All трохи I know опиту. is we're cooking in our own juices here, and it's only gonna get worse. That's not for me to say. But if you're feeling the urge toward helpfulness, Ну, you ми can до find неї Chief збиралися, в Jun Lei in принципі. engineering. Так. There's nobody who knows more about the station's guts. Any system you could name, June's crawled around inside and made it better. She doesn't come around here often, though. Don't see her as much of a drinker. Too straight-laced for that. Так. Давай це ще. Stellar Bay proper? Tough to say. The board recalled all the nav keys about 10 years back when the corps pulled back to Terra 2. Так, за чого? It's overrun with beasts, I heard. Big ones. Kinda chew your face off for fun. Might all be board propaganda, though. If you're aiming to get to Stellar Bay, you're gonna have to get your hands dirty. The board don't like them that truck with Monarch. But I ain't the one you ought to be asking. Try Gladys on the promenade. She'll fix you up. Так, давай. Дякую за інформацію. Бляха, не лякай мене так, а? Морпіх. There's your drink, Matt. If you want anything else, just flag me down. Just keep coming around. This seats my berth for the night. How's business around the station? Same as everywhere, I guess. The Mardette's been talking about rising crime rates, but I don't see it. It's getting so an honest soul can't ply the aether without getting a thruster shot up. I have to see to the other tables. I'll stop by again later. Так. Цікаво. I hear scary things about Monarch. Ага. От до чого цей діалог був? Ну, серйозно. That maniac on Monarch still screaming into the comms void. Getting real sick of it. Huh? Ага. Так, чувак, а це про що ти там балакав? Hot enough for you? Смішно. А що у вас тут? Ви ж не проти там, ні? Там все нормально. У вас тут хтось шариться по хаті. Ух, ніхера собі злом. Опа. Доброго дня. Інспектор. Що малюємо пальцем в сковороді? Colonials are always itching for a fight. Що, правда? I try to keep the place clean in case Chief Tennyson stops by. Молодець, хвалю. Смачного. Так. У вас нічого нема вкрасти? І ще двері. Реактор. О, я по колу обійшов.
This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Do you have what it takes to defend your corporate township from the dangers of alien wildlife and the Ну, unemployed? треба ж послухати новини місцеві. Talk to your local manager about applying for military training and lend your life to protecting our wonderful brands and products. Military service does not guarantee full employment rights, tax breaks, military discount, health benefits, military burial, participation medal, training, or weapons. This story brought to you by Halcyon News. Ну, кіберпанку я полюбляв слухати, він там щось цікаве розказував. Так, звідси ми прийшли. Капець, мене ж трохи Там хтось літає. Picked up some weird chatter on my way in. Seemed to come from Monarch. Це вже друге повідомлення про якогось маньяка з монарха. Gonna head to Mirrors for whiskey and darts. Так. Бельстрель. О! Вулкан Пукан і Бельстрель. Нормально. У вас там щось впало. Підійміть, будь ласка. А я потримую поки зброю. You know that sound when you've snapped on an injector clip? That's how you know your weapon loves you back. I got a full line of weapon modifications I'd be happy to show you. Давай. Ох, ніхіра собі в тебе зброї. О! Шикардос. А ціна в неї... Всього... 685? Всього? Така дешева? Серйозно? Так, а у моєї пістоль. Може продати... Так. Стривай. Легкі. 43. 44. Що в мене ще? 41. Продати. 43. Це енергетичні. А на що вони мені треба? Я хотів розібрати. 6 патриків, 12. Давай продамо. Так, одноручні. 51, 42. А вона мені треба. Я хз. Снайпа. Охо. Нехай буде. Стривай. В тебе броня є? Нема. Це те, що я продав. Все. Окей, я побачив. Окей. Диспосал, каже. Треш. Повний, причому, мабуть. Так, зачинено. Опа. Так. Давай. Бляха, тут шаритись і шаритись. Ціла серія пішла на те, щоб пошаритись. Задля чого я сюди прийшов? Давай сюди. Hello? Someone there? Help! I'm locked in here. Can you get me out? Нема нікого. Опа. О, давай. Please hurry. Toilet's overflowed on me at least twice.
Ей. А ну. А де вони всі? Here we go. Right there. Let's go, Cap. Ти сюди. Don't mess with us. Молодець. Лутаємо. Нічого нема. Опа, чувачка схавали. Так. О, як у неї молоток. Це все моє. Тік. Стривай, в тебе 43 пістоль. Можу тобі цей віддати, а? Ну я так, перевірити хочу. Гранатомет, а я візьму кулемет. О! Ну треба ж якось побалуватись. Так, зачинено було. Окей. А хто кричав? Серйозно, а хто кричав? Ага, це я над кафешкою. It smells awful, and not all of it's mine. I'll die in here. Just get me out. Thank you, stranger. Shit, ain't that a relief? Ти хто все-таки? You have no idea how good the air on Groundbreaker smells until you've been trapped in a tiny bathroom with an overflowing toilet. Thanks again, friend. Та нема за що. Оце я можу вимагати. What usually happens on this partially pressurized rust bucket? Something broke. Well, actually two things broke. First, the damn toilet overflowed. When I came to clean that up, the damn door decided to close and lock on me. Time stood still. I was aware of nothing but the smell. Ugh, could have been days. Ah, shit. That means I haven't clocked out in days. Song is gonna have my ass for wage theft. Давай, гуляй. Ніхіра ти можеш. Крутанувся як, а? Так, тільки мене не зачіпайте в цьому туалеті. Так, пішли вниз. Опа. Ага, там, де я не зміг відкрити. Нікого нема. Тактичний дробаш. Та ти що? Не може бути. Як так трапилося? Все пропало. Миші, мабуть, з'їли. О! Та ти що, боже мій. Скільки тут всього для мене? Все? Ох ти ж, та бляха-муха, серйозно. О! Чиста пречиста. Так, все залутав. Відкрити я не можу. Прикольно, вони зробили, не можеш відкрити, ломися через гору. Молодець я. Пішли назад. Я тобі життя навчу. І, вилазь. Ти йдеш? Якщо ні, то я пішов. Застрягла, мабуть. Хто останній, тот лох. Опа. Серйозно? Серйозно? Прикольно. Це все мені? Оце подарунки хтось розкидує, а? Ти що, ти що?
Нормально. Все, я тут був. Я й цього догнав. Нічого він не поспішає на волю. Чувак, давай там, пошвидше. Так. Ну тут треба засейвитись. Стільки налутатися, ти що? Кудись попер. Так, таракашки. На всяк випадок, щось мені тут не подобається. Наче нікого. How about I stay up top? You know, keep watch, okay? Та можеш, я не проти. Прикриєш мене зверху. Ну, мінус голова і рука. Цікаво, хто це зробив. Все? Туди краще не впадати. Так, стривай, сказано за койками. Дай ще раз. Панель через койки. Ну, треба буде глянути. Так, тут нікого більш нема. Так. Охорона. Морпіг. Уї! Туди вниз. Так, тут я був. Medical Bay. Окей. I'm not going anywhere, you hear? You can't keep me out of there. Please don't make a scene, Dr. Fenhill. I am not making a scene. I'm sorry. Am I causing a scene? Ага. See, Umfuru? We could have avoided all this unpleasantness if you just let me talk to Jessie in the first place. Let me get one thing straight. Jessie and I are not friends. I just owe her, okay? As for the rest, I'm trying to figure that out. All I know is that she's been here too long, and she's apparently not receiving visitors. Be my guest. If you know something I don't about dealing with hospital bureaucracy, I'll be impressed. Так. А у мене взагалі вміє балакати персонаж? Ага, захист, спілкування. Давай. Так, в мене є 5. Давай докинемось до 25. І технології. От так. Так, це поки хай залишається. Так, стривай. Оце. Угу. Так. Окей. А як дізнатися?
Стривай. Здібності. О, у мене ще одна є. Так, це напарнику. Урон. Бронюшка. Це не треба. Стривай. Ціни херня. Так. Не те. Так собі. Давай я оце візьму. Такс. Тут в мене завдань. Хавайся. Вибачте. Я на хвилиночку. Так, автоматони. Це все? Так. Something I can help you with? Так. Not without dispensation from Chief Junlei, I fear. Supplies are hard to come by out here. We don't have the ability to manufacture our own medical supplies here on Groundbreaker. Regrettably, we are dependent on the board for such mundane items as bandages and antibiotics, as well as more critical resources like adequately trained staff. We'd nearly signed a supply agreement with Anti-Cleos, but they demanded we only use their branded drugs, and that's simply not tenable. Давай побалакаємо. If only my other patients had so many inquiring after them. I'll tell you what I've told the others. The records say Miss Doyle checked herself in and requested I admit no visitors. The requests of our patients are paramount, so no, you may not see her. Давай перше. Тут працює. She's not my patient. I'm certain no one on my staff would falsify patient records, if that's what you're implying. Так. Take care. Зайдемо з іншого боку. З цього. Does Dr. Mfuru ever take a day off? Так. Хера ти тут куриш? Can't say I've seen you before. I take it you're a freighter captain? Можливо. If you're here to better yourself, you'll have to wait. We're having a spot of trouble with our delivery service. Я прочитав тут кровосісій. Оце. Якщо хочете стати кровосісій, я такий, що? Давай це. Did he now? The mouth on that man. I swear his late Та mother'd be ну що ти ashamed. починаєш? He must be referring to Irion. I'm sure the fool's gotten himself into another scrape. I'm beginning to wonder if I'm ever gonna get my service mechanicals at this rate. Our delivery man. A brave idiot with a penchant for getting himself delayed. Sometimes by dates, usually by bandits. Surgery mostly. Medical personnel are difficult to come by on Groundbreaker. Давай це. The board won't let their doctors and nurses station here, and they own all the medical schools. If we can't hire their people, we can't hire anyone. Everyone on staff here on Groundbreaker was trained by me or Idris. We're good, don't get me wrong.
But we've only 2 heads between us, and we don't know everything. Ну, давай. I'd be grateful if you'd spare the time. We need his delivery soon as yesterday. Last he told me, he was taking a shortcut by Scylla, an asteroid in the Charybdis cluster. That's where I'd start, were I the adventuring type. You look out, though. The place is probably crawling with outlaws. Та жити без них не можу. Так, де мій пацієнт? Точніше, не мій. Блях, я підлагала трошки. Поправляйся. Так. Ой, ну не треба придурюватись, а? Так, стривай, там той кашляє. I can't hardly think what Dr. Fenhill's yelling. Окей. Ой, симулянти, а? А так ніхто не дивиться. Оп, моє. А це вже не можна. От сука. Там ще охорона. А я відкрию двері і мені одразу, коротше. Той во. Давай, я тут запишуся. Так. Давай спробуємо разочок. Ну, пішло. Привіт, гарнюня. Keep your sights out, friend. Ага, іди нахер. Так. Трупаки. А, вона замаскувалася під... Охереть, я тільки зараз допер, вона замаскувалася під охорону. Стривай, давай вийду. Ля. Вона маскувалася, я тільки зараз це зрозумів. Нормально. Ще раз можна? You ever wonder if maybe folks keep doors closed for a reason? Так і є. Іди сюди. Yeah, huh? А? Я тебе спалив. Сука, ти мене відволікла. Так, тут нікого. Бляха, тут кімнат. Тут теж нікого. Так, не можна чіпати. Так, треба виходити. Половину висосав вже енергії. Так. Так, половину я відкрив. Давай. Там закрито. Нема. For the last ratted on rotten time, leave me in peace! You hull-headed quacks do know that restful recuperation requires not being disturbed, don't you? What? Why? Everything's fine. We're all fine here. No need for her to be worrying her pretty little head about me. I'm just terrible, dreadful sick is all. Got a cough that won't quit and sores all over my body. Highly, lethally contagious. But I'll be fine, so long as I'm left alone. Давай. Should've known she'd send a bruiser after me. Damned if I don't rue the day I saved her scrawny little hide. Inadvertently, I befriended a bloodhound in the process. Alright, okay. We can discuss this like the level-headed folk that we are. Seems I've got to do something before Ellie goes jabbering my business to anyone with one ear and an intent to listen. Все? The truth is, I'm not sick. But if you repeat what I'm about to tell you to anyone, I will deny it with my dying breath.
Та мені You піхуй. ain't with the board, are you? See, I owe them a lot. I might have missed a payment or two, and the other night I swear someone was following me back to my room. So I hold up here to lay low. А нахіра мені це казати? Щоб потім з нею махатися тут? Ну, це вона не просила. Я сам напросився піти побалакати. What? No, I didn't do anything. I'm a law-abiding denizen of this ship, I swear. Think? No. I recognize a contracted killer when I see one, thank you. In my line of work, that's a skill you develop during week 1, assuming you want to keep breathing. All right, I'll fess this part up too, if it means you'll help me. I'm a thief. I specialize in particularly high-end and historically valuable items. 3 weeks back, I caught rumor that the blood-tier diamond, last worn by an heiress on the Lost Опа. Hope, had surfaced for the first time in 70 years. А ми теж з цієї надії. А хто продав брильянтик? Чужий, а? Udam was my buyer for when I'd acquired the diamond. He paid half up front to finance the operation. Let's just say things went sideways about the time I got my hands on the diamond, and it crumbled to stardust in my palm. Anywho, I barely made it out with my life, and nary a plan to make back Udam's deposit I'd spent. Ну, це ти поторопилася. Удачі. Ну, давай спробуємо. Це тупняк, нахіра оце? Udam Bedford's the board guy on the station. He'd know how I stand with them. If you can square things for me, I'd owe you one even bigger than Ellie owes me. Ну, мені з ними так і так балакати, тому що він корабельми за цей того заарештував. Thanks for helping me with the board. You're a real pal. Or I guess I should say, Ellie is one, huh? Ніхто мене не посилав. Я сам нарвався. Так і було. Все, сюди не вийти. Пішли назад. Не відкривається. Я встигну дійти? Нормас. Де та жінка? Що ви всі тут палите? Any word on Jessie? Вмерла. Good luck. The board's got an office on the promenade just before engineering. You can't miss it. Оце ти подруга. Я хірею. I'd go with you to see the board's rep, but I'm not great with А пістоль? soft skills. От подруга, а? От ти диви. От гівно. Так. Що ж, мабуть, на цьому серію я завершу. Бо час пливе дуже швидко. Я б ще тут побігав, але це на наступну серію. Давай так. Тут все вдалося. Накралися, нахапалися циких, як його, квестів, як блог собака. Коротше, тут будемо розгрібатися, бо щоб обходити туди піти, сюди піти. Це ще, мабуть, на одну серію, плюс тут ще квести будуть розрулюватися, які я понабирав. Коротше, тут буде багато ще приколів. Залишимо на наступну серію. А на цьому, на все добре. Бувайте. А, мені туди. Ні, звідти прийшов. Сюди. Точно, мені сюди. Все. Бувайте ще раз. Побачимось в наступній серії.